kuuma Nkumbo wodine Igoji East niboritie ngavana Kawira Mwangaza kugwata ikundi bia ekuru mbaru na kubirikia kenda kubokiria maturene. Akiama ba gikundi giki kia Smart Lady Women ntere cia Keria ni gitariritie mathina jaria ekuru bagukurukira, bakiuga kinya ni bambiritie mirandi mwanya mwanya, indi wagi bwa mbeca bugatwika mpanga. Martin Mugambi ni akurikithia. Ikundi bia ekuru kuuma Nkumbo wandi ya Igoji East barombete ngavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza kubarumbuiya na nkinya kubawatira kugwata ikundi bia ekuru njara kuuma mbari inu kenda bikaumba gukira. Thirikari ya Kawira iraithiririe agekuru na ritho ringi ria muthemba, nontu agekuru nibo itugi bia nja. At least mwekuru ari mukiririe na ari musupport, like today, ni tukwona agekuru nibo bakumba gusupport miji na ikarungama. Nibo bakumba kuthomithia kinya aana, na aana bagakara buria gukari wega. Gikundi gia Smart Ladies kuuma mbari cia Keria kiriuga bo ta ekuru ntindiri baambirie murandi wawe ndi murandi uyu itako kubarema. Na indi ikio gitumi bakwenda kugwatwa njara i ngavana Kawira Mwangaza kenda murandi wao tikaumbe kumama na umba kuthi na mbere. Na gitio gikinene ma, ta mwekuru, egue kiao kia gekuru, atukiririe kidogo. Twomba kugura tent, twomba kugura iti, kenda twitethagia nakio. Nandi turingienda kuromba, kinya kethira wi ka pick up utete nau, Madam Governor, twe, no tutina transport ya ku transfer, ya gwikia into biu bietu biukomborwa. Na mbeca ugitwejaga na tukomba guciukiria. Iga cia ikundi bibi nkinya gikundi gia CHV kuuma mbari inu cia Igoji East baugite Kawira Mwangaza naombe kubaririkana na kubaraithiria kenda bakaumba kwithirwa bagitungatira mwingi wa Igoji na kubarutira wira na wiru na nkinya wendo. Na tukethirwa twina minoga, ni turutaga ngugi nkinya ina mpare nene mono. Nontu twatinda turiungite, tucokaga nkinya kuria gwetu micii nontu guti gantu ke mukoni. Riu ni tukwenda gutumana ki mheshimiwa wetu, Ngavana Kawira, na nikenda atuthikiririe. Igiita riria Ngavana Kiraitu ari ku, ni twarombete Murungu na twarwairwa iita rimwe, na twacoka twatiganirua. Ni tukwenda gutumana ki Ngavana wetu tuuge atuthikiririe, na nontu nkinya igiita riu twaraithirwe kuri antu bataraithirwe, bamwe batonire nombi. Muthia muthia baugite ntuura inu ya Nkumbo ni iriganirite bunene nontu iri mwankani wa kaunti ya Meru na nkinya kaunti ya Tharaka Nithi. Nkaromba Kawira Mwangaza aturirikane ta uria aririkanaga ntuura iria ingi, aturiungire ta uria ariungagira ntuura iria ingi. Na ningi ri, muno muno makiria, President wetu Bwana Ruto, uria twathurire na nkoro imbega na wendi bubwingi, kinya we wengwa ni aririkane ikundi bibi. Mbeca ta iria anenkanirite cia Hustler Fund, aumbe gutwongerera nikenda nacio mbeca iji ikaumba gututethia. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.